Dia pa dia mayornan ta traha bo tin menos tempo pa haci bo preparacion di cuminda. Nos ta purba di hiba e mensahe di high five dilanti. High five e ta facil pa e muchanan, e ta facil pa hende grandi. E high five bo ta wak bo man, semper bo ta duna high five. E prome cu ta desayuna prome cu bo sali fe cas. Prome cu bo bay scol, prome cu bo bay trabao, purba di prepara un desayuno nutritivo pa bo y bo famia. Di dos, kòrda kome bo dos pida fruta pa dia, bo dos porshon di fruta, si bo ta wak e, di dos. Bo di tres, ta por lo ménos p'e muchanan, mi ta bisa tres eetlepel, dus gewoon kuchara ku bo ta kome sòpi, por lo ménos, preferibel mas. Pa e adulto purba pone opscheplepels, bo ta e kucharon ku bo ta saka kuminda kuné, purba pone por lo ménos tres den botayó di kuminda kayente. Kuater, Kuater glas di awa mainta, kuater glas di awa tardi, kompleta, kompletando ocho. Si bo ta hasi deporte, esei ta mas. Dus purba evitá di bebe otro konan, bebe awa. I di sinku, nunka lubidá bo aktividat físiko pa dia. 30 minüt pa hende grandi, 60 minüt pa mucha bou di diesocho aña, pa bo mantené bo salud. Super fásil, kada bia bo wak bo man kòrda riba bo desayuno, fruta, bèrdura. bo awa i bo aktividat físiko. Esei ta pa kuminsá. Dus si bo por hasi e kambionan aki, ya kaba bo ta riba kaminda, kambionan chikito pa bo yega na bo meta ku ta bai hiba un bida mas saludabel. Esaki ta E Arubiano, bo website.